Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Аҭыԥ рымазаауеит имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш, азҿлымҳара амоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәагьы. Ҳҭыжьымҭаҿы: Лаҭатәи атрагедиаҿы иҭахаз ргәалашәара иамшуп ԥхынҷкәын 14. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ралахәхарада рԥеиԥш алацәажәаразы аԥшьгара ҟаҵан ОБСЕ аминистрцәа рхеилак аизараҿы. Урыстәыла Аԥсны ахаҭарнакра абжьгаҩ Кан Ҭаниа Қырҭтәыла аполитика адгылара азҭо ақәгыларақәа ахҳәаа рзыҟаиҵеит. Ареспираторттә инфекциақәа рхы анцәырырго аамҭоуп ҭагалани аӡыни, аха сынтәа ареспубликаҿы ачымазара злаҽыз рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ҳрызхьаԥшуеит. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсны ауаажәларра иргәаладыршәоит 33 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ауааԥсыра. Ақырҭқәа хықәкыс ирымаз аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл рымхра мацара акәӡамызт, дара ирҭахын ҳмилаҭ шьаҭанкыла рықәхра. Уи аршаҳаҭуеит Лаҭатәи атрагедиа. Ԥхынҷкәын 14 1992 шықәса рзы иҭырҟьаз ахы, рымҩагьы рыԥсҭазаарагьы ҿахнаҵәеит Тҟәарчалынтәи Гәдоуҭаҟа амҩа иқәыз аҭынч уааԥсыра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз ргәалашәара амш азы ааԥхьара ҟаиҵеит. Ари амш Аԥсны жәлар зегьы рзы лахьеиқәра дула имҩаԥысуеит. 33 шықәса раԥхьа ақырҭцәа иргәаӷьыз ахлымӡаахра ахақәиҭреи аҟазааразы азини рзы ақәԥараҟны ҳзыниаз уаҩ ихахьы изаамго гыгшәыграны, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсынҵараҟны имӷьаӡо хәраны ианылеит ҳәа азгәаҭоуп адырраҭараҟны. Гәынба иазгәеиҭеит дасу ишаҳуалԥшьо ҳадгьыл аҿы ахааназы ари аҩыза алмыршара. Ҳҳәынҭқарра аҭынчра еиқәҳархароуп, избанзар уи иахҭынҵаз рацәоуп, иҳәеит атәыла ахада. Агәаларшәаратә рыцхә азы ажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ԥхынҷкәын 14 рзы иҟалаз 97-ҩык ауааԥсыра злаӡаз атрагедиа. Аверталиот иҭаблыз ахәыҷқәа, аҳәса, Урыстәылатәи аԥырҩцәа, аԥсуаа руаа рыхьӡқәа наунагӡа ҳгәаҵаҿ инхоит. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш ашьақәыргыларазы аибашьра ахлымӡаахрақәа ҳхы ҳмыршҭыроуп, абиԥарала еимаҳдароуп ҳажәлар знысыз амҩа хьанҭа, аҳәоит адырраҭараҟны. Аверталиот иҭаблыз Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны иргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, уи аҽны иҭахаз рҭынхацәеи рҭаацәеи, аибашьра аветеранцәа, ақыҭақәеи араионқәеи рхадацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ари амш аҽны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аҽарӷәӷәоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Аверталиот иҭаблыз рҭаацәа рымацара ракәӡам изтәу ари агәырҩа, иара имӷьаӡо хәроуп аԥсуа жәлар зегьы рзы. Алахь еиқәуп амшгьы ари аҽны. Ԥхынҷкәынмза 14 аҽны, есышықәса еиԥш сынтәагьы, Гәдоуҭатәи апарк аҟны алахь еиқәҵаратә митинг мҩаԥган. Уи иалагеит аверталиот иҭаблыз ахьжу аҭыԥан игылоу абаҟаҿы ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц азы арахь иааит иҭахаз рҭаацәа, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба, аибашьра аветеранцәа, ареспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Лаҭа мцацәа амца ахьықәлаз, жәларык рыеҵәа ахьҭашәаз, иҿааҿаауа ажәҩан иалаз, иҽхныԥсылан ирзыԥшуаз, анацәа рыхшара рымқәақәа аԥшаҳәа иахьбылуаз. Ари амш аҽны ҳмилаҭ рзы иҟалаз арыцҳара ду рыԥсҭазаара аҿахнаҵәеит акагь зхарамыз ахәыҷқәа, зцәа зтәымыз аҳәса, абыргцәа. Лаҭатәи атрагедиа Аԥсны аҭоурых аҟны еснагь алахь еиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Уи ахҭыс гәыҭшьаага иацу агәалашәарақәа еицакуа. Сашьа иԥшәмаԥҳәыс ихәыҷ мызк зхыҵуаз, егьи сашьа иԥшәмеи ҩыџьа ахәыҷқәа хәышықәсеи фышықәсеи зхыҵуаз, фҩык аҭаацәа рҟынтәи фҩык. Уаҳа абри аҩыза ахлымӡаах анцәа иақәымҵан, Аԥсны ахәыҷқәа хыхь анцәа идумырхьын, ишәҭлааит, икакаҷлааит Аԥсынра. Убырҭ рышьҭахь уаҳа Ан дымҵәуааит, аиаҳәшьа дымҵәуааит. Уаҳагьы сҭахым. Даараӡа ихьанҭоу трагедиа. Аӷа драбашьт аԥшқацәа, аӷа драбашьт аҳәсақәа, аӷа драбашьт зымч мхоз ауаа. Абарҭ ус ирҳәоит, аҽазымааз акәадыр дасуан ҳәа. Ҳа даҳзымаиааишәа аниба, ус иӡбеит, иаҳа ргәы хрыхьша, иаҳа ргәы кылызҵәаша хәымгак рзаҳауп ҳәа, абас иҟаиҵаз аус ауп иахьатәи арыцхә згәарҭо. Ари есышықәса ҳааиуеит абра, аха иара макьана агәыхь, иӷьо гәыхьӡым. Ари ус рҳәоит, аамҭа агәыхь аҟачоит ҳәа, аха иӷьиуа агәыхь, имӷьаӡо гәыхьуп. Акыр аамҭа шцахьоугьы, ари амш аҽны рылахь еиқәуп, хьаа ҿыцны ирызцәырҵуеит уи иахаану. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, ари еиԥш ахлымӡаах згәаӷьуа гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго ақәылаҩцәа шракәу. Ақырҭцәа иргәаӷьит ари аҩыза. Аверталиот иақәкны абџьар ҭзырҟьаз дрыцҳаимшьаӡеит аӡәгьы. Иҟалеит хашҭра ақәымкәа Лаҭатәи атрагедиа, аха ҳара ҳаҷкәынцәа ргәы кармыжьит, ирывыршьаауазгьы чҳауа, аҭоубақәа рықәҵуа, абри еиԥш иҟоу аиааира наӡа ҳзааргеит. Тҟәарчалаа сшәыкәыхшоуп, Тҟәарчалаа абри чҳаны анацәа иахьа ҳшьамхы ҳаннамкыло, ҳгәырҩа, ҳцәа иалоу зегьы ҳара ҳамацара иаҳныруа, абри аҿар изызҳауа, абас еиԥш иҟоу рыцҳара уаҳа ирымбааит. Ҳазшаз имчала шәҭыкак аҷааит ҳАԥсны, усҟан аибашьра анцозгьы ҳазшаз имч акәын ҳазқәгәыӷуаз. Ҳара ҳҳәынҭқарра абыржәы иӷәӷәоуп, убри аӷәӷәара ҳҿар еикәааӡа ԥхьаҟа иагоит, есааирагьы шәҭыкак аҷлааит ҳАԥсынра, абри иуа хҭыс уаҳа иҟамлааит. Аӷа хәымга игәы иҭаз уи акәын, ҳажәла хылагәыла иналаҵаны ахақәиҭра уаҳа Аԥсны иҟамлап ҳәа абас агәаанагара иман, аха иагәыдашьеит. Иахьа 33 шықәса инҭакәкәа ицеит, иахьа абри ишьҭоу ҳаԥхьа иҟоу, ирықәԥсоу адгьыл даразы ибамбазааит. Ҳаԥсуа жәлар иахьа ахақәиҭра хьыԥшым ирымоу уи наунагӡазааит. Ари аҩыза арыцҳара адунеи аҿы Анцәа иҟаимҵааит. 33 шықәса аамҭа маҷӡам агәырҩа хҽырц азы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирызҳаит абиԥара ҿыц. Еиҵагылаз аҿар реиҳараҩык аибашьра иалҵыз роуп. Урҭ ибзианы ирдыруеит рҭоурых, пату ақәырҵоит иҭахаз ргәалашәара. Ҳәарада, егьа аамҭа царгьы, ари атрагедиатә хҭыс аныҟалаз амш лахьеиқәҵаратә мшны Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Уи хашҭра ақәлараны иҟаӡам дыҟанаҵы адгьыл аҿы ԥсуак. 33 шықәса рышьҭахь сара сыла иабон абри авертолиот шьҭыԥрааны иандәықәуаз. Хымш Тҟәарчал ақалақь ыҟан. Рылахь еиқәышьшьы иԥшын ажәлар, аԥсцәа анбаҳзаарго ҳәа. Аха усҟантәи аиҳабыра ирыдыркылоит ақәҵара Тҟәарчалҟа имгакәа абра Гәдоуҭа апарк аҟны иржырц. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, Гәдоуҭаа, абжьыуаа ҳахьынтәи абжеиҳараҩык ҳган иатәын иҭахаз. Иҭабуп идуӡӡан абас пату ақәҵаны ргәалашәара шахьаажәго. Декабр 14 рзыҳәаны авертолиот ахәыҷқәеи аҳәсақәеи зҭатәаз дырны, ари авертолиот иеихсыз дуаҩуп ҳәа дуԥхьаӡо дыҟаӡам. Ари ан дылхәылымӡеит, ари аԥҳәыс дылхәылымӡеит. Ихьӡ макьана ажәа ԥшаамзар ҟалап. Ауаҭынха саашәыкәыхшоуп абарҭ ахәыҷқәа иахьа зцәыӡыз. Ажәа аҳәара цәгьоуп, ачҳара акәым. Аамҭа цацыԥхьаӡа ухьаак уханаршҭуеит рҳәоит, аха уи са сазыразым. Ахьаақәа еиҳагьы ишәзацлоит акәымзар, ари хәашьа зқәым усуп. Акызаҵәык шәгәы зхәачо ҳәа акрыҟазар, абарҭ аԥааимбарцәа абра анышә иамадоу ршьа ууп. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ҳажәлар рзы иҟалаз ахлымӡаах декабр 14, 1992 шықәсазы иҭоурых еиқәаҵәаны аҭоурых иазаанхоит. Амлеи, ахьҭеи, агәаҟреи, ицәаҳахьчап ҳәа ахәыҷқәеи аҳәсеи иахьшәарҭамыз аҭыԥ ахь Гәдоуҭаҟа иаарышьҭразы изықәдыртәаз авертолиот иҭарыблит аԥсҭазаараҿгьы зхарамыз амаалықьцәа. Зызхара адунеи зымбацыз, адунеи ақәлаха змоуцыз, иршәыз аӡыхь хыҵны ахаанӡа урҭ рыԥсҭазаара дыркьартит ақәыџьма млашьцәа, ақырҭуа фашизм. Ҳаӷацәа имицызгьы ргәаӷ ркын. Иҵәыуон усҟан амш, иҵәыуон аԥсуа жәлар, иҵәыуон Аԥсны зегьы зыла иабаз уи ахлымӡаах. Иҵәыуон усҟан, зыла иамбаз анышә ианамырдоз аҽны, аблокада иҭакыз Тҟәарчалаа, абжьыуаа зегьы. Иҵәыуон урҭ зегьы Гәдоуҭаҟа рхы рханы. Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз ргәалашәара иазку ацәыргақәҵа аатит Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Уи иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларра. Ацәыргақәҵа еиднакылоит Лаҭа иҭархаз авертолиот аԥҽыхақәеи архивтә фотоҭыхымҭақәеи. Иахьа даара ахәра ду ҳзаанзыжьыз мшуп ҳмилаҭ рзыҳәан. Лаҭатәи авертолиот иҭаблыз абыргцәа, ахәыҷқәа, аҳәса, ари ҳара ҳгәаҵа згәалашәо дуны иазаанхоит. Ҳмилаҭ иузмырӷьо гәыхь дуны иаҳзыҟоуп. Шәара шәнапы злаку рыхьӡ акамыршәразы иҟашәҵо ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аҭоурых ҳанаҳхашҭыр ҳәеиԥшгьы ҳауӡом. Лаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз ргәаладыршәеит Тҟәарчал. 33 шықәса раԥхьа амацәаз иҭакыз Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа иԥыруаз аҭынч уааԥсыра зҭаз авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ аҿы игылоу абаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџь, араион анапхгара, авертолиот иҭаблыз рҭынхацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адамыр Џьениа, ҷыдала Амчыбжь азы. Аколлективтә мраҭашәара Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи абстрактә территориақәа реиԥш ирыхәаԥшуеит. Урҭ рылахәхара дарԥеиԥш алацәажәаразы аԥшьгара ҟаҵан ОБСЕ аминистрцәа рхеилак аизараҿы. Британиа аҳәынҭқарратә министр Стивен Даути даҽазныкгьы иааирԥшит Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнаго аполитика адгылара шаиҭо. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра абжьгаҩ Кан Ҭаниа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу ацәажәарақәа ишьақәгыланы иҟоу аҭагылазаашьа акыр ишацәыхароу. Аԥсны аконструктивтә диалог ианазыхиоу аамҭазы дара аҭынчра ашьақәгылара алзыршо амҩа ҿыцқәа ралԥшаара ишашьҭам. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Здравствуйте, Кан Валерьянович. Здравствуйте. Абхазия и Южная Осетия рассматриваются Западом как абстрактные территории, судьбу которых предлагается обсуждать без их участия. Госминистр Британии озвучил стандартный набор клише про территориальную целостность, оккупацию, необходимость вывода войск. Комментируя его выступление, вы отметили, что такие формулировки далеки от реальности. Тезис о 20% оккупированной территории Грузии, которые повторяют из раза в раз грузинские и их дружественные западные, значит, министры и вообще в целом политики, этот тезис давно уже утратил убедительность как с точки зрения международного права, так и в политическом плане. Если говорить о международном праве, то каждый международник знает, что у оккупации, у этого термина есть абсолютно четкое значение в международном праве, и оно основывается на двух главных документах. Это Гаагские правила и Женевская конвенция. Гаагские правила от 1907 года, то есть эти правила были установлены еще в самом начале века, да, и, соответственно, дальше были закреплены в Женевской конвенции 49-го года, где говорится абсолютно четко, что оккупация подразумевает военный насильственный контроль извне, да, и отсутствие собственных выбранных народом институтов власти. То есть в Абхазии и в Южной Осетии у нас абсолютно другая картина. Мы видим, что власть формируется народом, институты функционируют, есть, значит, национальная правовая система, Ну и проходят конкурентные выборы, причём разного уровня, и президентские, и парламентские, и муниципальные. И зачастую куда более прозрачные, чем у тех стран, которые предпочитают рассуждать или поучать кого-то о том, как нужно проводить демократические выборы. Ну и, естественно, тем, кто говорит об оккупации Абхазии и Южной Осетии, им хорошо известно, что между Абхазией и Россией и между Россией и Южной Осетией подписаны, во-первых, установлены дипотношения, ну и подписаны межгосударственные, межправительственные соглашения в абсолютно почти вот всех сферах государственного строительства, в том числе включая договор об объединённой, значит, базе ещё от 10-го года. Мы этот договор не скрываем, это не какая-то скрытая реальность, это абсолютно открытая правовая практика. Мы об этом везде говорим, что это решение двух суверенных стран. Вот, и, соответственно, если резюмировать это всё, делать вывод, мы получаем следующее, что грузинские политики и их западные, значит, коллеги повторяют эту мантру просто потому, что они являются заложниками своей же идеологии, ошибочной, иллюзорной идеологии об оккупированных территориях. Ну, потому что вот они приняли этот закон и стали его заложниками. Грузия вечно выдумывает какие-то новые способы, изощрённые способы, как бы вот Абхазию ещё обозвать, что бы ещё сделать, как бы ещё насолить. А на самом деле нужно быть более прагматичными, признавать сложившиеся политические реалии не только в Абхазии, но и вообще в целом в регионе Южного Кавказа, смотреть правде в глаза, ну и наконец-то уже начать нормальный, равноправный диалог. Да, конечно, у нас есть диалог в рамках женевских дискуссий, вот, но там всегда наш министр иностранных дел, вот сейчас вот на последнем раунде Олег Мсасович, он абсолютно однозначно обозначил позицию нашу, и в том числе по поводу так называемой оккупации Абхазии, да, но они не слышат нас, вот, потому что их же законы не дают им возможность нас слышать. То есть им сначала нужно отменить этот закон, да, а дальше уже выходить с нами на более конструктивный диалог. Как вы и сказали, Грузия уже на протяжении многих лет не меняет политику в отношении Абхазии. Почему Грузия не ищет какие-то иные пути решения сложившейся ситуации? Предлагаем в основном мы, хотя не мы заинтересованы в первую очередь в окончательной точке в нашем с Грузией конфликте. Вот, предлагает в основном абхазская сторона, она всегда была более конструктивна и всегда исходила в первую очередь из мирных побуждений, да. А вот грузинская сторона, она и опять-таки, исходя из того, что не подписывает мирное соглашение с Абхазией, да, тот самый юридически обязывающий документ о неприменении силы в рамках международных дискуссий в Женеве, всячески, значит, пытается, в том числе через закон об оккупированных территориях, Абхазию изолировать от международного общения. Тем самым Грузия просто показывает нам, что она не настроена решать мирным способом наш вопрос, да. То есть они для себя где-то ещё, значит, оставляют какие-то реваншистские, шовинистские, реваншистские настроения, тем самым подпитывая ту часть, которая настроена агрессивно в отношении Абхазии в Грузии, да, вот подпитывая их настроение, Грузия, значит, во-первых, трансформировала конфликт в целом из грузино-абхазского в грузино-российский. То есть Грузия изобразила из себя жертву, то есть она по факту агрессор. Грузия начала войну, да, но она, значит, сделала, грузинские политики сделали так, что сегодня Грузия представляет себя жертвой, да, что вот якобы значит, Грузию оккупировала Россия, часть её территории оккупировала, имея в виду Абхазию и Южную Осетию, что вот Грузия, Россия, вернее, напала на Грузию в Южной Осетии в 2008 году. То есть Грузия полностью поменяла свой нарратив, тем самым вытягивая все силы финансовые, в первую очередь, из Запада на то, чтобы решить эту несуществующую проблему. То есть Грузия придумала эту историю и, значит, получает финансирование для того, чтобы этот вопрос решить. А дела-то обстоят совершенно иначе, мы все это знаем. Правда находится в противоположной стороне. Вот, к сожалению, пока политическая элита в Грузии наконец-то не признает, что нужно садиться и общаться с абхазами, с южными осетинами, решать вопросы, да, они с Великобританией или другими западными странами где-то на заседаниях ОБСЕ решать нашу судьбу. Они никогда, ну, вернее, не то, что они, а мы все вместе никогда и не выйдем из этого порочного круга. Вот. Относительно конкретно Абхазии и Южной Осетии мы уже определились со своим путём, идём, значит, строго соблюдая международные нормы, развиваемся в тесном сотрудничестве с Россией. Вот, и мы, в принципе, как-то без этого все эти годы выживали, без Грузии, да, и дальше будем развиваться, и, я уверен, успешно. Поэтому тут в первую очередь нужно смотреть на разрешение всех этих вопросов как, значит, улучшение ситуации со стабильностью, безопасностью в регионе всего Южного Кавказа, да. То есть это будет не только для Абхазии или для Грузии хорошо, а для всего региона на самом деле. Но без подписания соглашения о неприменении силы вот это всё будет иметь смысл? Возможен ли устойчивый мир, вот так скажем? Подписание мирного соглашения — это лишь только первый шаг на пути к восстановлению, скажем так, доверия со стороны Абхазии в отношении Грузии. Ведь у нас никакого абсолютно доверия к их действиям нет. А подписание соглашения — это будет таким первым сигналом к тому, что Грузия наконец-то осознала, что она сделала, осознала свою ошибку и что готова понести в полной мере, значит, ответственность за эту ошибку, признав суверенитет Абхазии. То есть без признания суверенитета Абхазии, конечно же, то, о чём я говорю, о том, что там стабильность, безопасность на всём Южном Кавказе, это видится, конечно, туманно, да. Подписание мирного соглашения будет первым шагом на пути к признанию. Всё-таки единственный выход долгосрочный, да, если мы хотим всё-таки такой видеть будущее региона мирным и действительно надёжно обезопасенным, то нам нужно понимать, что Грузии в первую очередь нужно отказаться от риторики прошлого, что Грузия абсолютно не предлагает никакие новые решения, вернее, подходы к решению нашего вопроса, да. Грузия должна признать простую вещь. Диалог с нами возможен только если будет признана наша правосубъектность. Без признания этого факта диалог с нами на государственном уровне, он невозможен. Он возможен только вот в рамках женевских дискуссий, где присутствуют не только абхазы и грузины, да, там и Южная Осетия, ну и там сомодераторы, и Россия, и США, и Евросоюз, ОБСЕ, ООН. То есть это уже международный формат. А если мы хотим, скажем так, формат двусторонний, то он возможен только на уровне двух суверенных государств. 14 декабря — одна из самых скорбных дат в истории Отечественной войны народа Абхазии. В 1992 году в этот день был сбит вертолёт с мирными жителями, летевший из Ткуарчала. Как и тогда, и сейчас грузинская власть, грузинская сторона не признала и не признаёт ответственность за вот это преступление. Латская трагедия останется на всю жизнь в памяти нашего народа. Пострадали женщины, дети, старики, беременные женщины, да, то есть люди, которые абсолютно никакого отношения не имели к военным действиям. Грузия тем самым совершила гнусный теракт, его по-другому не назвать, это именно теракт, потому что даже во время войны есть определённые нормы и правила, которые должны соблюдать армии двух сторон воюющих, да. Но в данном конкретном случае грузины, те, кто принимал решение о том, чтобы сбить этот вертолёт гражданский, они, конечно же, должны понести ответственность, но, как мы видим, Грузия всячески избегает ответственности. Она не то что не приняла эту ответственность и не признала факта совершения этого теракта, но и всячески избегает даже, скажем так, обсуждения латской трагедии, делает вид, как будто бы её не было. Но такую трагедию народ никогда не забудет. Её скрыть и как-то замолчать не получится. Мы будем об этом говорить на всех площадках, в том числе на женевских дискуссиях. Наша абхазская делегация всегда это озвучивает. Мы со своей стороны будем делать всё возможное, чтобы напоминать об этом, вспоминать жертв этой трагедии, да, потому что если мы забудем, то тогда, конечно же, у нас ничего не получится. Мы будем это помнить и напоминать. Напоминать, постоянно работать в этом направлении, чтобы рано или поздно всё-таки грузинская сторона признала совершение этого теракта. Ҳтәылаҿы есышықәса ҭагалани аӡынтәи аамҭақәа рзы ареспираторттә инфекциақәеи агриппи захьуа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Егьырҭ ашықәсқәа ирыдкыланы ҳахәаԥшуазар, сынтәа ичмазаҩу рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҭагылазаашьа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа, инарҭбааны Асмаҭ Гәыниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Агрипп аԥсыԥлагаҩагаратә вирустә инфекциа ОРВИ ахь иаҵанакуеит, аха егьырҭ ачымазарақәа иреиԥшым еиҳа ихьанҭоу амҩаԥысшьала. Насгьы иара ашәарҭара аҵоуп иуадаҩны изхызго изы. Есышықәса ари авирус адунеи зегьы аҟны еиԥш ҳара ҳтәылаҿгьы ауааԥсыра ирыхьуеит. Хымԥада, уи аҽацәыхьчаразы иҟоуп алаҵақәа. Агрипптә сезон аламҭалазы ҳтәылаҿы имҩаԥган, аха рыцҳарас иҟалаз уи ҟазҵаз рхыԥхьаӡара маҷуп, лҳәоит асанитартә ҳақьым хада. Вакцинация, да, завершилась, потому что уже начинается эпидсезон, у нас в сопредельных территориях уже вспышки гриппа пошли, соответственно, у нас это тоже будет, рано или поздно, но будет. И в этом году привито 2860 человек, из них 498 детей. Это, конечно же, очень мало. В основном прививались люди по необходимости, да, это вот те, кому надо выезжать в Россию по тем или иным делам, потому что там во многих лечебных учреждениях требуют, чтобы люди были привиты. Это те люди, которые уже столкнулись с тяжёлыми заболеваниями, гриппом, и они хотят предотвратить, ну, вот сознательные, скажем так, граждане, конечно. Есышықәса асезонтә грипп иаҿагылоу авакцина аҟаҵара жьҭаарамзаз иалагоит. Сынтәа алаҵа аҟаҵара мҩаԥган ҩ-хкык рыла. Хы-штаммк рыла еилоу Гриппол плюс, ԥшьы-штаммк злоу Гриппол квадривалент. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра алаҵа ҳтәыла аполиклиникақәа ихшаны ирынаҭоит, уи хәыда-ԥсадоуп. Ачымазара аҽацәыхьчаразы алаҵа ҟаҵатәуп авирус ацәырҵра мызкы ҩымз раԥхьа. Ҳазҭагылоу аамҭазы алаҵа аҟаҵара хыркәшоуп. Ачымазара акәзар, макьана изыхьуа аӡәгьы дшьақәыргылам, лҳәоит Алла Белиаева. Лабораторно подтверждённого ни одного случая гриппа у нас пока нет. Лаборатория ежедневно выполняет эти анализы, которые направляют нам из инфекционной больницы, из республиканской больницы, из других лечебных учреждений. Но на сегодня пока лабораторно подтверждённых случаев нет. Что касается ОРЗ, да, с похолоданием увеличилось количество случаев заболевания респираторными инфекциями, причём у нас полный спектр. из тех, которые мы можем определить. Есть и риновирус, и метапневмовирус, и коронавирус не COVID-19, и парагрипп встречается, то есть полный спектр. Связано это с тем, что наши люди выезжают на сопредельные территории, гости оттуда приезжают, и, соответственно, происходит обмен вирусами. Ҳаамҭазы агрипп ҿк чымазарақәа ҩба А, Б аларҵәара амоуп. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада лажәақәа рыла, еиҳарак ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара аизҳара иалагоит ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рышьҭахь, зегьы русурақәеи ашколқәеи рахь ианҭыҵлак. Аҿк чымазарақәа еиҳараӡак егьырҭ атәылақәа рҟынтә иааргоит, убри азы иаҭахуп ахыхьчара, лҳәоит лара. В этом году вот по Москве регистрируется уже и грипп А, и грипп Б. Есть заболеваемость, пошла, и к нам привезут тоже, потому что наши люди поедут на праздники, оттуда приедут к нам. Я прогнозирую первое заболевание гриппом где-то перед Новым годом, а серьёзный рост числу к 15-16 января. И разгар где-то конец января, начало февраля. Напоминаю, что грипп — это достаточно тяжёлая инфекция. Это не ОРЗ, там, где 3-5 дней температура, насморк, слёзы, покашлял, прошло. Нет, грипп — тяжёлое заболевание, и в частности, вот грипп Б, он достаточно быстро человек, ну, как бы, ему становится плохо. То есть в течение 6-8 часов может состояние с лёгкого покашливания перейти уже в достаточно серьёзное состояние. Особенно опасен грипп для лиц старшего возраста, для людей, имеющих хронические заболевания тяжёлые, для беременных, ну и для деток младших лет жизни. Поэтому, если дома есть вот такие категории людей, то более молодым людям, которые говорят: «Так я не болею, что мне?», они могут являться переносчиками. То есть сам он переболеет легко, а принесёт домой инфекцию, и дома могут тяжело заболеть домашние. Поэтому вот соблюдать такие меры предосторожности стоит. Аҿк чымазара зхьыз ихала ихы ахәышәтәра даламгароуп, аҳақьымцәа ирҳәоит аамҭа мгакәа дара ишрыдҵаалатәу. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ииасуа амчыбжь хҭысла ибеиан, еиҳа ихадароуп ҳәа иалаҳкааз ажәабжьқәа даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәап. Аԥснытәи адепутатцәа Москва имҩаԥысуаз Белоруссиеи Урыстәылеи реидгыла апарламенттә еизараҿы еснагьтәи анаԥшцәа раҳасабала рхы аладырхәит. Аизара 70-тәи асессиа аартра аламҭалазы апарламент аиҳабы Лаша Ашәба дықәгылеит. Иара иазгәеиҭеит ҳпарламенти Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думеи аконструктивтә еизыҟазаашьақәа шрыбжьоу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа акадастр азы азакәан ахада иусбарҭа иаднагалаз аԥсахрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Еиҭамҵуа амал азы акадастр азакәан инақәыршәаны, уи амч аиуеит иааиуа ашықәс ԥхынгәымза 1 инаркны 10-тәи ахы аламҵакәа. Аминистрцәа реилазаара иадҵоуп 2026 шықәса ԥхынҷкәынмза 31-нӡа анормативтә зинтә актқәа азакәан иақәшәо рыҟаҵара, азакәан ахархәара алзыршо анормативтә актқәа аус рыдулара рышьақәырӷәӷәара. Хәымз ирылагӡаны Ԥсҳәы ақыҭан ареконструкциа рзуп агидрофымцатә обиектқәеи ацәаҳәақәеи, уи иабзоураны аӡеизакырҭа ахаҳара шьҭыҵит 25% рыла. Ишьақәыргылоуп агидрофымца еихшарҭа. Аусура иаларгоуп агенератор ҿыц, иԥсахуп афымца ацәаҳәақәа, иқәыргылоуп иара убас афымца еихшага ҿыцқәа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа арҿиаразы афонд имҩаԥнагеит аинтернет ахархәарала иаԥҵоу ацифратә проектқәа рӡыргара. Афонд ацхыраарала иаԥҵоу арҭ апроектқәа шьақәзыргылаз авторцәа иазгәарҭеит хықәкыс ишрымоу аԥсуа бызшәа арҿиареи адунеи аларҵәареи. Аԥшьгара ацхыраара аиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уаҟа идырбан Арӡынба иԥсҭазаареи иусуреи ихадоу ахәҭақәа зныԥшуа афильмқәеи адырраҭарақәеи рцыԥҵәахақәа. Ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа инарыгӡеит ашәақәа. Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ақыҭанхамҩатә аалыҵ атауар еикәыршара 2025 шықәса ажьырныҳәамза инаркны абҵарамзанӡа 17% рыла еизҳаит ҵыԥх абри аамҭа ахәҭа иаҿырԥшны. Абри атәы азгәаҭан ԥхынҷкәын 12 рзы имҩаԥысыз атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Оксана Лути реиԥылараҿы. Анаҩс аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аделегациа злахәыз аилатәара. Аԥсны азыхиоуп Урыстәылатәи аарыхыҩцәа ареспубликаҿы еицырзеиԥшу ақыҭанхамҩатә бзиақәа рааӡарҭақәа раԥҵаразы альготақәа рыдгалара ҳәа Урыстәылатәи иколлега Оксана Лут илеиҳәеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.